Dab ib yam lub ntawm no kuj tau na. Ib yam li los ua lub ntawm no mas tau na. Lub tsawg lub, lub tsawg lub. Yuav mas yuav ntau lub puav mas tsawg li na. Ua li, ces li na. Xyuas no, txaj kuv hais ntawd no. No. Zoo no, raws li tuaj txog cov txaj uas yuav hais na, cov txaj tam sim no yog tab tom ua, ces twb ua tau li no tag na. Ces tshuav yuav muab ua, muab lub maiv haj no muab haj, ces no twb muab haj tau tag na. Tam sim no ces yuav ua li cov tim no na, ua li cov nej tab tom pom no na, ib yam cov no na. No ces Nyab Laj ua na, ua rau cov nais maum, cov tsev kho mob, ua rau hauv cov tsev kho mob na, ua txawb rau ntawm lub tsev no na. Twb thauj tuaj txog chaw lawm tas tiam sis mas tseem yuav muab kho tawm peb lub tim no na. Ces leej twg hais txog cov kab mob corona na, leej twg mus Suav teb los ces lawv paub thiab lawv hnov thiab pom lawv paub ces lawv ntes tuaj nyob cov tsev no na, cov tsev thiab cov pw cov txaj kuv nej tab tom pom kuv tseem ua no na. Lawv tuaj kom kev nrog ua cov txaj no. Kuv kuj tau nrog lawv tham hais tias yog ua tso, yuav ua li cas tej mas cov tib neeg mus Suav teb los lawv paub thiab lawv pom mas lawv coj tuaj nyob rau ntawm no, mas lawv tab tom kho cov tib neeg uas mus Suav teb los no na. Nej tab tom pom ntawm no na. Tam sim no kuv los mus ua lawm na, kuv yuav tsis thaij rau nej saib na. Kuv los mus ua cov txaj ntawd los kuv yuav tsis thaij rau nej saib na, kom kuv dhau lawm, dhau tiav tas kuv mam li thaij rau nej saib na. No xwb na.